Good morning kwanonse amene mukutimvera iyi ndi apita muthalika iyi komano tiyambe motere kunena kuti no a very big missing kusowa natu dzulo lonse osapezekapo pepani kwambiri magetsi mbola kwathu zina zativuta makamaka line yathu komanso ndiye kuti tu mvula ikatisokonezeso. Chabwino nkhani yathu ndi apita muthalika apatu akunena kuti walandira lamulo limene anapanga ma MP kuti lisinthidwe ku parliament kuti CDF izifikira m'manja mwawo, ndalama zija zizifikira m'manja mwawo, aziziponderera bwinobwino kuona mabudget mmene zingayendere mu constituency yawo. Peter Muthalika tsopano lamufika lamulolo nde iyeyo ndamene ali ndi mphamvu kuti kodino lisinthidwe likhali lamulo kapena ayi. Koda lisintha kapena salisintha. Aiti fotokoze motere bwinobwino kunena kuti no ngati tu panali nkhani yomwe inavuta kwambiri mu parliament yapitayi inali yokhudzana ndi CDF, ndalama zomwe ma MP amapatsidwa kuti akatukulire madera awo. Nde nkhani inavuta potani kodi? Nkhani inayonena kuti aphungu amadandaula ku parliament kunena kuti ndalamayo imanena kuti yaperekedwa kwa ifeyo ngati aphungu, koma lamulo limatiletsa kunena kuti no tisatenge nawo gawo pakagwiritsidwe ntchito ka ndalama imeneyo, tisekepo maganizo ayi tizingoyang'ana mmene zikuyendera basi, koma ndalamayo akuti yaperekedwa m'manja mwathu. Koma pezeka zoti amene akapanga ziganizo ndakukhonsolo ma DC ndi ena otero mwaioneti nde kuti no kukhonsolo kujaku ndi amene akapanga ziganizo kuti agwirenge ndalama ija apangire budget akapangire zitukuko ku dera lathu chonsecho. Anthu amene akupanga ziganizo zimenezo kukhonsolo samachokeranso mdera mwathumo, ndi apanga bwanjino ziganizo zabwino za dera lathulo, apanga bwanjino zitukuko zoyenera mdera mwathumo chonsecho samakhala ku dera limene lolo mwayiona. Pamenepo pamene zimapoyirira kenako zitukuko zija zikupangidwa komano zosalongosoka zosalimba nde kuti no ma MP tukalozedwa zala iya MP wadya ndalama chonsecho ndalama zija ifeyo sitimaziona zimangorani zimangoridutsa pamphuno ife kumangozimvera fungo basi, mabudget aja sitimakhalako sokoti tikeko maganizo. Ndeti kunena kuti no ku parliament kuno kuti sinthe lamulo limene lili kuti ifeso tizikhala nawo kumphika kopanga budget ya ndalama zimenezo. Ndalamazo nzingati? Ndalama zoro ndi 5 billion malinga ndi Peter Muthalika. Andipasa 5 billion constituency yanga yafika ku console ineyo ndaku console kakhale basi. Magaye 5 billion ndalama iyi chimene ndikufuna ine ngati MP. Bridge yapa kuti pakuti mukayimange makulu. Bridge njani school yakuti mukapangidwa motere. Chipata chako chikapangidwa motere na zimenezo nzimene tikufuna zizichitika. Osati no kumene kucha ifeyo tilibe ngomwe khomo loti tingakaperekere maganizo kumene kucha. Papeta apiro kapeka maganizo kumene kuchako budget zati zikaona zono apa mufuna mwagwisepo ntchito marumba anga harassment marumba 10 ino marumba 10 ijeni mungamangire ejeni si utheka ya marumba achepawo mukuyenera mwikepo marumba 20 ndeti chinthu chikakhaso cholimba mwaona. Kumana anthu azanena taika marumba 10 ndekuti kuja kumakale nditsataika marumba 20 ndama zinazo mwinaso azipondereraso ku console kuja kuzika marumba mwawo corruption mwayiona. Ndakuti iwo azikakhangata akakhala nawo no kumakaona kuti ndalama ziyazilondoloza bwinobwino, koma kupanda kutero ndalama zizingotherano palilime pa anthu amene amapanga mabudget aja plus ndekuti no kulibenso amene amayang'ana ma MP samakhalako kumaona kuti ndalama ziyaziyendetsa motani. Zitukuko kumakapangidwa zosalimba penaso zitukuko zosapangidwaso nkomwe, koma ndalama zinaperekedwa. Ende tikamakamba za izi zimagaye tizilingalira kunena kuti no kwamba nde kuti parliament chitsegulire ndi parliament yathu kunoku ku Malawi tukamba zaka zapitazo madera mwathu simutukuka chonsecho anthu adzamalandira ndalama zochokera kuchani chaka chinenjiso zochokera nde kuti no kuboma CDF kuti akatukulire dera zimalowera kuti ndalamazo mukhoza kuona kuti no pena pake zimatayikira pena pake panayipoboka nde mwina ndikumene ku console akunenaku mwayiona. Akonsolo ndazinzawo kumene kwa matafuna ndalamazo amazipangira zina zake zosakhala bwino. Pamene no ma MP akuno refer kufuna tikakhale nawo kumphika kufande kuti no zitukuko zija zikalephereka kupangidwa amaloza zala ifeyo ma MP. Ma MP walephera wadya ndalama chani chonsecho kumphika kuja analibe mphamvu zotangatani akakapange nawo ziganizo ma budget kumene kujaku.
ndena amavota kuti tikufuna nonsopano lamulo limene lisinthe. Ndi akavota chonchi anapeza kuti anawina noti lamulo lisinthidwedi litipatse mphamvu ifeyo ma MP. Koma kuti zitheke tsopanono kwatsala munthu mmodzi amene akwena akasaine. Ndani amenewo? Big man tu Dada Peter Mutharika ndamali ni mphamvu zosaina kuti okay, lamulo ili tsopano ndilisaina kuti likhaledi lamulo liyikidwe mu constitution yathu, malamulo a dziko lino. Ma MP mukhoka mulidi ni mphamvu zomukhoka mapanga chonchi amene akatsimikize zosende Peter Mutharika. Kuchoka ku ofesi ya Peter Mutharika tsopano kudzera mwa amene amayankhulira ofesi imeneyi Kathe Maulidi watsimikiza kunena kuti tsopano tu ijeni ija yafikadi, bilu ija yafika mu ofesi mu tsopano Peter Mutharika ayambano kuiwunikira kuni kuti ndizoona apa tiapatsedi ma MP wa ndalama kuti adzikhala iwo amene akapanga nawo control budget kapena ayi. Mwayiona? Ndefunso lili pano ndionena kuti ma MP adasangalala kuti iwo adadutsitsa ndithu bilu ija mpaka kukafika kwa president. Koma kodi president yo ayisaina kuti ikhale lamulo? Chabwino, number 1, president chisamangosaina zinthu zijaya amakhala ndi kuti wafusafusaso, afuse ako mipingo, amarapa ake, afuse achani, afuse magulu onse okhudzidwa onse, amalawo osiyanasiyana, mukuona bwana apekepo maganizo kenako yewo jaye akapange chiganizo chake nditudi. Koma ufunso ndi lomwelo apanga chiganizo kapena ifola atafusafusa ako oseko koko pamapero penipeni amene akapanga chiganizo ndi yeyo, asaina kapena sasaina. Ena akumata koma Peter Mutharika mukuona kuti iye iruwa kulatu nde mukuona ngati zitheka kunoti asaine bwinobwino ameneyi sasaina mwina mosaganiza bwinobwino. Amagayi akumayankhula chonchi akuiwala zonena kuti Peter Mutharikayo iyeyo anapanga law tikuteko za malamulozi ndi zimene anapanga iyeyo. Mwayiona kuteko iyeyo ndi lawyer tu. Akamati professor Peter Mutharika professor adachita kupatsidwa fojono ndikatswiri pa nkhani za malamulo. Mwayiwala kodi? Ndipo tu anthu amene mwakhalamo kumatsatira ano kamrepo kaluwa anadzafotokoza kuti mmene ankalemba constitution yathu, malamulo athu a dziko lino amene timayenderawo, Peter Mutharika anali munthu amene analemba mbali yayikulu kwambiri ya malamulo a dziko lino la Malawi. Ende malamulo amene timayenderawo atu wakulu aba akamangidwe zaka zakuti lamulo likuti mwakuti amakalemba atadaliru anachitoyita nditsidwa choka kunjoko ndi akuluakulu kwada nachitaka muzibanda amene kumwirana kuchoka kunja kubwera kuzalemba nawo zinthu ngati zimenezi. Chabwino, ndeti iyeyo ndi lawyer ali ndi kuthekera kuona kuti akhoza kukatani kukalemba nomala kuliunikira bwinobwino lamulo lija ndi kulika kuti kodi ilili ndiloyenera kapena ndilosayenera, foti anapanga loyo. Mukuiona imeneyo yewo dzasi munthu amasewera ariya nde paibe amene angampindepinde ya olo maloya sangampindepinde fa iyeyo ndi amene amakaphunzitsa maloya ku America ko muganize amakaphunzitsa maloya ndi amene angamupindepinde ndi ndani no pa malamulopo zosatheka zimene. So pokasaina ndikhupa zono tina akasaina bwinobwino atalingalira mbali zonse for lamulolo imeneyo nde field yake ro ndithu zimene anapanga kuphunzira ku skulu ndi katswiri ku nkhani ya zimenezo. Ena akunena kuti lamulo lisasainidwe sopano amaganizo kuchoka kwa anthu eti lamulo lisasainidwe ndalama zimenezo zoma MP azivere fungo chifukwa chonena kuti nchifukwa cha ana akuzika kamira ndalamazo ndekuti amapezapo phindu enda kuzozotino akakhala in charge akakhala amene akuzipanga control nde iye azingotafuna kumangotafuna azivere fungo amenewo ma MPO. Ndalamazo zitengeni zipite kwa kansala ifo nda amene amakhala kudera kwenikweniko. Kansala nda amene azikapanga nawo ma budget ndekuti akapanga zolongosoka ndena kuneno ria tikati ma MP azivere fungo kansala yo mukamuoneso ni mphawi songaruyo nde mukuona ngati yesa akafuna utafunapo komanso iyeyo kansala yo mukuona kuti nongosaphunzira kwambiri kufananizana ndi nani nimene ndi MP yo nosazindikira alibeso mphamvu ena amapangidwa control ndi mafumu oso omwe wasa ora mabaso ndalama jeniza jana amaba mafereleza oyo chipa a subsidy nde mukuti nokoti ndalama zezo mafumu sazika zitafuna kuchoka pamene popo ndekuti mukaone nona ngati DC ena kuti tizike mmanja mwa DC zikhale ku console komweko neni mavuto omwe tili nawowa onena kuti no kuyamba kale ndi kale takhala kumalandira ndalama zimenezo dera lina lililonse koma madera athu abwanji sakutukuka
chonsecho ndalama zonzotukulira madera chaka china chonse zaka zingati zomwe zapita mweyo wokungoyamba 2000 kuzafika panopa ndi kuti mu 20 chani kuyamba 2000 chaka 2000 kuzafika panopa 2025 zaka 25 kumalandira ndalama ndithu zimene chaka china chonse koma ndithu madera athu achosatukuka ndalama zolowera kutino zotayikira pena pake komweko kukhonsolo nditi zisiyeso m'manja mwa anthu akukhonsolo omwewo kuti lizisiyeno zisiye m'manja mwa ndani kundifunsa kuti ineyo ndikuona ngati tizisiye m'manja mwa akukhonsolo azilandira ndalama zisafikire m'manja mwa MP azitafuna akukhonsolo azilandira ndalama koma MP lamulo lisayinidwe MP azikakhala nawo kumphika kopanga budget zinakakhalanso bwino kansalaso azikakhala nawo kumphika kopanga budget for kansalayo ndekudera kwenikweni kukamba ground penipenipo pamene pamakhala iyeyo azikakhala nawonso kumeneko MP azipita ndi kansala ngati ndabwerano ndi mwana wanga amene ndimagwira naye ntchito dzanja langa ili kodzapanga budget kunayenso akhaleko mwayiona akakhala kumeneko chako mabudget achakamapangidwa wina akafuna kuba kumeneko kukachuluka kumphika kuja atu anthu ochuluka opanga budget osali pamodzi chimenechi chilika nchono kuti wina akamafuna kuba ngati pala anthu 5 anthu atatu akhozofuna kuba nkugwirizana koma anthu awiri watsutsa ndi amene akwanise zono kuletsa kuti nokuba kuja kusatani kusachitike ndikuti onsewo akakhale kukumphikako zikakatiyo ndeti zithandiza Malawi pamene wakhala kugwira ntchito ngati timu osati no wina lese kumagwira ntchito mwaekha osati akukhonsolo azigwira ntchito MP kulibe osati MP azigwira ntchito panga budget akukhonsolo kulibe kansalaso kulibe iyayi onse akakhale ali pamodzi teamwork ndekuti pali cheni pamenepo posautumikira Malawi kuchoka kuntunda ndalama zafika ndekuti nokuchani kukhonsolo kumene kuchako ndekuti kuli MP kuli ndi kansala onse ayikano cheni mpaka ndalama zizikafika background fa ndalama zija ndekuti akukhonsolo azilandira olandira ndife maakaunti athu ndamene amalandira ndalama ndizi ndeti panganazo bwanji MP bwera kuno okay MP abwera okay ndalama zikapangire motel kansala abweraso apa okay ineyo ndikuitana kansala no background pakuyenda motani pali zakuti okay tiye ndalama zitezi pangi komatu muula kuitsa bridge yakuti akuti ndiye mwe ifunikire pangidwe zofunikira mwa changu zakuti okay kansala akuperekera ndekuti no zinthu za background zikatero ndalama zije zikafika ndithu pa ground kukatera ndi muona ngati pakhale line yonse iyi ndithu pasakhale wina wake kuti no azikhala ndi mphamvu zomwe apanga budget ja kuchosa manzake ayi kumeneko ndikulakwisa muona ngati onse akakhalepo ndithu aliyense ndi lamulo lisayinidwe cholinga yona ma MP aja azikapezeka kumeneko enda kamapita ma MP aja azinyamula makansala awo ngati anthu amene amagwira nawo ntchito pa ground penipenipo kumphika kwa budgetiko inu mukuiona bwanji kodi tuzeni maganizo anu mu comment section koma komatuza maganizo molemezanso maganizo anzathu akuti